Itu. Apa ini? Apa ini? Setan. Apa ini tukang kayak setan? Melototin gua. Anak mana ini rambutnya sampai kodok memang gila. Jangan suka diadu-adu. Kenapa emang? Dia lagi mau menyelami musik Betawi. Dia sebenarnya orang Brazil. Oh, orang Brazil. Iya, Brazil. Waalaikum Brazil. Weh, bocah ribet ngomongnya. Orang mana dia? Orang Brasilia. Orang Brasilia. Gak percaya gua. Lihat rambutnya merah. Hah? Rambutnya merah. Ini rambutnya merah begini, ini kebanyakan main di Tanjung Pasir. Oh, balik. Oh, bapaknya. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Katanya mau gua topeng monyet kan? Apa? Itu tadi barusan. Topeng monyet. Kata dia mau gua topeng monyet kali. Emang monyet itu siapa? Jauh tua. Malu-maluin gua. Tuh orang aja kurang ngajar. Gua malu sama orang sini. Banyak yang kenal. Tuh. Waduh. Dari Bapak Mandor Nar Mahmad. Ini tadi barusan dari Bapak Haji Ali. Iya. Kita ucapin alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Melotot banyak topeng ini bakal gua bagi bahasa. Ini banyak sembako ya. Dari Abang Do Maizun. Maizun. Bakal gua bagi lu lah. Dari Bapak Mandor Rahmat. Selamat Bang Bule. Besok muka Anda kami bedah rendah aja. Kata dia mah gua apaan kali. Waduh, itu dari Bapak.